Museveni! Museveni! Herbert Twineomuhwezi niwe atungire piki bwanyima y'okutegyereza okumara emyaka ikumi. Bingi wareeba nk'aha mutima gwangye nobaasa kugira ngu kandi ogu omuntu yaaba ata ahabw'okuba ndi ntakuteekateeka ngu eki ekintu nikibaasa kubaho. Nyongyera kusiima Molly ahabw'okuhitsya obutumwa bwangye kandi ngaruka nsiima Purezidenti w'eihanga obaasize nawe kumpereza piki egi. Mukitware ngu Purezidenti Kaguta Museveni ari aha ariyo nakora eki yagizire ata? Eki yaraganiise. Kandi nanye ninyesiima ahabw'okuba abaingi nibabaheereza obutumwa bubura kugira buta? Bubura kuhikayo. Omugandi, eminyeeto omuri Burengyerwa-izooba neeshaba okwejumbira omu bya sayansi na tekinologiya otaireho n'okukoresa entaranta zaabo okukora ebintu ebirikubaasa kubayamba. Okushaba oku kuhairweyo omuny'eishengyerokazi ahabwa disiturikiti ya Rwampara, Molly Musiime Asiimwe obwo abaire nahayo obutumwa bwa miriyoni itaano kuruga owa muka mukuru w'eihanga Janet Museveni obuhairwe aba Nkaheza Technologies. Nkureetere miriyoni itaano ezi naareeta hati, kandi yaagaruka yanshaba ngu nkutware bakujanjabe emikono gye eya saasi. Okusiima kwangye ahari maama waitu Janet hamwe na maama Rwampara murasiimwe ahabw'okureeba okushaasha kwangye, ahabw'okureeba okwehayo kwangye kandi bakabaasa kwemerera naanye mpaka n'obwire obu bwona bakahika aha kuhika aha kworeka ngu nibaamanya kandi bakahika n'aha kunyebaza. Kiine obunaku bwakyo. Reero obunaku bwa Ruhanga ku burikuhika, n'orikukwanga nooshanga yaakuhagira. Ningira ngu obunaku bwa Nkaheza buhikire. Nkaheza akabanza kukora piki ya boda erikukirayo oburingwa omu ihanga, yaakora enyonyi ei yaagurikize emirundi eshatu erikumuteera ahansi, kandi aheerukire kukora motoka ya ambyurensi ey'okukyaginga. Nda Aidan Bataringaya hamwe na Suzan Kyarisiima.